Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Alhamdulillah, bertemu lagi kita pada kuliah online pada malam ini untuk kita lanjutkan bacaan kitab Sirrus Salikin berkaitan dengan fadilat, kelebihan Bismillahirrahmanirrahim. Hari itu kita dah sentuh sedikit tentang fadilat-fadilatnya, seperti mana yang disebut oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya. Dan sabda Nabi mengatakan bahawa kalau kita berdoa, jadi tidak ditolak doa, ya, apabila kita memulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim, ya. Itu mulakan doa seseorang mukmin itu tidak akan ditolak kalau sekiranya menggunakan kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian begitu juga Nabi sebut umat-umat aku, dia kata, bila datang pada hari kiamat, ya, mereka mengatakan Bismillahirrahmanirrahim, maka timbangan kebajikan mereka itu berat di mizan, di bahagian timbangan, kebajikan mereka itu berat di mizan, itu di dalam pertimbangan. Dan seterusnya kita jumpa lah hadis-hadis yang lain mengatakan bahawa kalau kita sebut sekali Bismillahirrahmanirrahim, maka dosa-dosa kecil kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyaklah hadis-hadis lain yang menyebutkan begitu. Tapi walau bagaimanapun nak jelaskan kepada kita bahawa bismillah itu ialah atas nama Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi nama Allah. Allah itu nama Allah, ya. Bismillah. Kemudian Ar-Rahman, Ar-Rahim itu nama Allah. Dan kita mungkin ada 99 nama, ya, Asmaul Husna itu nama-nama Allah. Dan nama-nama Allah ni sangat mulia, ya, sangat mulia, ya, dan ianya mempunyai banyak keberkatan. Dalam kitab Sirrus Salikin ini dia menerangkan bahawa nama Allah itu bukan hanya 99 saja, ya. Ya, disebutkan mengatakan bahawa ada 3000 nama Allah, ya, 3000 nama Allah, ya. Dan dijelaskan oleh ulama mengatakan 1000 nama itu dikenali oleh para malaikat. Jadi dalam kalangan malaikat tu mengenali 1000 nama Allah itu, ya. Kemudian daripada kalangan para anbiya, ya, 1000, ya, nama Allah yang dikenali, ya. Kemudian daripada kitab Zabur, ya, ada 300 nama Allah disebutkan, ya. Kemudian daripada kitab Taurat, ya, 300, ya, disebutkan, ya. Kemudian daripada kitab Injil, ya, Zabur juga 300 disebutkan. Jadi maksudnya 300 ada 900, ya. Dalam Al-Quran disebut 99. 99 nama Allah itu Asmaul Husna yang kita sebutkan, ya, itu nama-nama Allah, ya. Maksudnya sebagai seorang Islam kita wajib percayalah, ya, bahawa dengan Allah itu dengan nama-nama yang disebutkan tadi dari segi ilmu tauhidnya, kan. Kemudian satu lagi mana pergi? Ada ulama kata 99 je, ada satu lagi kurang. Jadi ulama menjelaskan bahawa satu tu disebut dalam suhuf Ibrahim. Sebab ada kitab yang wahyu-wahyu Allah dituruni bukan hanya melalui kitab saja, melalui suhuf. Ya, suhuf Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Satunya daripada jadi cukuplah 3000 nama-nama Allah itu. Jadi bila sebut Bismillahirrahmanirrahim tu, dalamnya tu ada 3000 nama Allah. Ya, bukan makna kita disebut tu bukan hanya nama Allah yang 99 dalam Al-Quran saja, ya. Disebut macam Al-Asmaul Husna, tidak, ada di sana 3000 nama Allah Subhanahu wa taala. Okey, tuan-tuan sedang jemaah yang dirahmati Allah sekalian. Kita selalunya disebut supaya memulakan sesuatu pekerjaan dengan sebut nama Allah, bismillah. Misalnya kalau kita nak buat apa pekerjaan lah, kita nak bercakap ke, kita nak apa saja yang kita nak lakukan, kita kena sebut nama Bismillahirrahmanirrahim, ya. Itu digalakkan lah, disuruh, kan. Sebab hikmahnya sangat besar. Kita akan jumpa dalam kisah dalam kitab ini menceritakan tentang kelebihan-kelebihan apabila kita sentiasa membasahkan lidah kita dengan Bismillahirrahmanirrahim, kan.
Jadi biasanya kita kalau nak makan tu nak makan kita bismillah, kita baca doa, kita bismillah, kita apa sajalah kita bismillah, kita nak sembelih korban pun kita mulakan dengan bismillah korban. Jadi maksudnya perkataan bismillah itu mesti ada dalam bibir ataupun mesti basah di bibir orang-orang mukmin. Mesti basah di bibir orang mukmin dengan tujuan supaya apa yang orang mukmin tu lakukan sentiasa mendapat perhatian daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya sebagai satu ibadat, zikir, zikir menyebut nama Allah. Sampaikan kalau kita nak husnul khatimah lah kita katakan, yang seseorang tu bila dia nak nazak, nak dapat husnul khatimah tu kita katakan, mesti akhir kalamnya dengan Allah, dengan kalimah la ilaha illallah, dengan kalimah asyhadu an la ilaha illallah, ataupun paling tak boleh sebut dah, dah kita kata kritikal sangat, maka di sana disebut Allah, kan, itu zikir. Sebab disebut Allah ni pertama sekali ialah syaitan akan menjauhi diri kita, saya menjauhi diri kita, sebab syaitan ini takut kepada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab Allah laknat syaitan ini. Okey. Baik, jadi biasanya kita sebut bismillah apabila kita nak makan. Kadang-kadang terlupa. Dalam kitab ni disebut barang siapa lupa mengucap bismillahirrahmanirrahim awal makan. Kita nak makan, awal makan kita nak sebut bismillahirrahmanirrahim tu kita lupa. Terus makan, lapar sangatlah kita katakan, atau minum, ataupun kita minum, kita minum ke kita lupa kita minum. Jadi hendaklah mengucap akan dia pada pertengahan. Jadi boleh kita kata pertengahan, boleh kita lupa lah, kita tengah makan sedap dah tengah makan, tiba-tiba kita teringat bismillah, lupa bismillah, kan. Jadi kita bismillah lah di pertengahan makan kita ataupun di akhir makan kita. Mungkin dah lepas makan dah, dah basuh tangan dah lepas makan, lupa bismillah. Jadi kita boleh bismillah. Disebut dalam sini dia kata boleh kita bismillah dengan bismillahi awaluhu wa akhiruhu. Kita sembelih, kita bismillah tu dengan awalnya, bismillahi awaluhu wa akhiruhu. Kita boleh bismillah dengan itu. Jadi kalau nak mula makan kita bismillahirrahmanirrahim lah. Tapi bila dah kita dah makan dah, terlupa nak sebut balik, maka digalakkan kita menyebut bismillahi awaluhu wa akhiruhu. Supaya apa? Supaya makanan yang kita makan bersama dengan syaitan tadi itu, sebab bila kita tak bismillah, syaitan bersama kita. Syaitan bersama kita. Jadi bila tak bismillah, dia akan bersama dengan kita. Maka supaya apa yang kita makan bersama syaitan tu dah dapat syaitan tu muntahkan, kan, begitulah keadaannya, supaya makanan tu taklah bersama dengan syaitan, kita katakan. Okey, itu ceritanya yang berkaitan dengan itu. Okey, kenapa di sana disebut apabila kita buat sesuatu kita ni bersama dengan syaitan, tanpa dengan sebut bismillahirrahmanirrahim, kan? Okey, kita tengok huraian dalam kitab ini menceritakan tentang satu kisah, di mana dia kata bahawasanya syaitan, dalam hadis yang kita baca dulu, kata Ibnu Mas'ud, dia dengar daripada Qais bin Al-Hajjaj, Al-Hajjaj mengatakan bahawa syaitan orang mukmin itu kurus. Kan, syaitan orang mukmin itu kurus. Tapi dalam kisah ini disebut ada syaitan yang kurus, ada syaitan yang gemuk, kan, syaitan yang kurus dan syaitan yang gemuk. Jadi dalam disebut di sini bahawa syaitan gemuk berjumpa dengan syaitan kurus. Dua syaitan ni berbeza, satu dia gemuk, satu dia kurus. Maka berkata syaitan gemuk bagi yang syaitan yang kurus tadi, mengapa engkau ni, dia kata, berkelakuan macam ni? Maksudnya dalam keadaan kamu ni kurus. Kenapa kamu ni kurus? Kan, syaitan gemuk tanya dia. Kemudian syaitan kurus katanya kerana bahawasanya diperlakukan, mengarasi atasku, dia kata, diperlakukan ke atasku oleh seorang laki-laki yang mukmin lah, kita katakan seorang laki-laki mukmin, apabila dia masuk ke rumah dia berkata bismillahirrahmanirrahim. Ini amalan orang laki-laki ini. Bila dia masuk rumah dia kata bismillahirrahmanirrahim. Kita dah bincang hari itu, kan, fadilat dia masuk rumah dia baca bismillahirrahmanirrahim.
Kemudian dan apabila dia nak makan pun dia berkata Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian dia kata bila dia nak minum pun dia kata Bismillahirrahmanirrahim. Ya, demikianlah dia kata, demikian macam itulah keadaan dia yang menyebabkan aku lari. Maksudnya dia kurus tu dia lari lah. Sebab tu disebutkan kes tadi kan. Dia maksudnya Ibn Mas'ud sebut begitu. Jadi mana sentiasa ada di mulutnya tu zikrullah. Maknanya dia sebut nama Allah Bismillahirrahmanirrahim tadi tu. Maka dengan keadaan begitu dia tak jadi gemuk. Dia jadi kurus. Dia larilah akhirnya. Ya, dia keluar, dia tak mau duduk dalam keadaan yang begitu. Ya, keadaan dia kata bila dia nak masuk rumah dia sebut Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian bila dia nak makan dia sebut, bila dia nak minum pun dia sebut. Dalam kelakuan dia begitulah, dia sentiasa begitulah. Maka dia tak boleh, maka dia larilah. Ya, itu kata syaitan yang kurus tadilah apabila ditanya oleh syaitan yang gemuk tadi. Kemudian syaitan yang kurus tanya syaitan yang gemuk pula. Dia tanya. Macam tu juga keadaan pertanyaannya. Jadi berkata syaitan yang kurus bagi gemuk, ya. Betapa hal kamu pula? Kamu pula macam mana? Dalam keadaan kamu ni nampak gemuk kan? Begitu. Bandingan. Bagaimana keadaan kamu? Jadi kata syaitan yang gemuk ni, dia kata, aku ni seorang laki-laki ni, mukmin ni, seorang laki-laki yang memperlakukan ke atas aku ni, maksudnya walaupun dia kita katakan seorang laki-laki, tadi yang mukmin ni dia tak mukmin, dia bila dia nak masuk rumah dia tak kata Bismillahirrahmanirrahim. Dia tak kata Bismillahirrahmanirrahim. Ya, apabila nak masuk ke rumahnya tidak berkata dia dengan Bismillahirrahmanirrahim. Dan apabila dia makan ataupun dia minum ke, ya, dan lain-lainnya, apa sajalah yang dia buat, kan, dia tak berkata dengan Bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketika itu aku bersama dengan dia. Bila tak sebut Bismillahirrahmanirrahim, aku bersama dengan dia. Dia tak aku bersekutu dengan dia, bersama dengan dia. Jadi bila aku bersama dengan dia, jadi itu antaranya yang menyebabkan dia tu gemuk, bersama dengan dia. Sehingga kan dia kata, ya, aku ni dia kata boleh naik atas tengkuk seperti mana binatang. Maksudnya aku boleh naik atas tengkuk orang tadi tu yang tak mengatakan Bismillahirrahmanirrahim dalam amalannya itu, ya, macam binatang dia kata. Jadi mak dia boleh menguasai laki-laki tersebut. Kenapa? Karena laki-laki tersebut tidak mengatakan, tidak memulakan pekerjaannya dengan kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Keadaan sampailah kita katakan akhirnya yang tadi dia lari, kan? Yang ini dia boleh duduk atas belakang, atas tengkuk, kan, dan boleh menguasai laki-laki tersebut. Jadi pengajaran yang kita dapat daripada sini, daripada hikayat ini, daripada kisah ini, menunjukkan kepada kita bahawa, ya, begitulah tingginya fadilat kalimah la ilaha kalimah Bismillahirrahmanirrahim ini, kan? Maksudnya kalau kita amalkan sentiasa, kan, di mana saja kita berada, kan, maksudnya kita tidak didekati oleh, ya, syaitan dan jin ini, ataupun syaitan tadi. Mungkin dalam hadis yang lain ada menceritakan tentang Nabi Muhammad SAW pernah berdialog dengan syaitan, ya, berdialog dengan syaitan. Ya, mungkin persoalannya diketemukan, maka Nabi kata kepada syaitan, kenapa kamu datang berjumpa dengan aku, kan? Jadi syaitan kata, aku datang berjumpa dengan kamu dengan tujuan untuk nak menjawab beberapa soalan daripada kamu. Nak menjawab beberapa soalan daripada kamu. Jadi Nabi tanyalah, ya, daripada kalangan umat-umat aku, siapa yang kamu takut, kan? Siapa yang kamu takut, ya? Jadi antara yang dia takut, yang utama sekali, yang pertama sekali, dia kata Nabi lah, kamulah, Nabi Muhammad SAW. Ya, sebab Nabi kita tahulah, orang kita katakan akhlak Nabi, ya, bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa, dan dia sentiasa dibimbing oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan siapa lagi disebut sana, disenaraikan 15 umat Nabi Muhammad yang ditakuti, yang tak disukai oleh iblis ini. Antaranya termasuklah disebut mereka yang antara mereka ni yang sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ada disebut antaranya mereka itu dikata al-imamul adil, iaitu pemerintah yang adil. Ya, jadi perintah yang adil ni syaitan tak suka, ya.
Dia suka yang tak adil. Yang adil dia tak suka. Ada lagi lah disebut banyak. Antaranya siapa yang sentiasa mengekalkan uduk. Ya, itu juga syaitan tak suka. Maksudnya dia sentiasa ada uduk pada diri dia. Ya, bukan ketika dia nak solat saja, bahkan dalam dirinya itu boleh katakan banyak masanya itu sentiasa beruduk. Itu juga antara. Jadi daripada sini kita dapat ambil pengajaran mengatakan bahawa ya, kalimah bismillahirrahmanirrahim itu akan menjauhkan diri kita daripada syaitan. Syaitan akan lari, ya. Dan juga kalau sekiranya kita tak terbaliknya, kalau kita tak menggunakan kalimah itu, maka syaitan akan dekat dengan kita, bahkan dia juga akan mempengaruhi kita untuk melakukan apa saja yang dikehendakinya. Ya, macam kita katakan kerbau yang dipegang hidungnya lah, kan? Jadi mudah kita nak lakukan segala pekerjaan yang bertentangan dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala. Okey, itu kisahnya, ya. Seterusnya kita dapat iktibar daripada situ, ya, betapa hebatnya kita katakan kelebihan kalimah bismillahirrahmanirrahim. Kemudian ada juga kisah yang menceritakan tentang keselamatan. Ya, maksudnya bismillahirrahmanirrahim juga akan menyelamatkan kita, akan menjaga diri kita, ya, melindungi diri kita. Hikayat ini disebut daripada adalah bagi Abi Muslim Al-Khawlani, ya, Khawlani, Abu Muslim Al-Khawlani disebut seorang jariah. Dia kata seorang jariah, iaitu seorang jariah ni hamba lah, dia katakan seorang hamba. Dia bekerja dengan tuan dia, dia mungkin dalam sini disebut pengulu, ya. Jadi seorang jariah ni dia beri minum racun kepada pengulunya, kepada tuan dia, hamba ni kepada tuannya. Maka tak memberi kesan, tak memberi bekas racun tu, ya, kepada tuannya itu. Tak ada bekas apa-apa, tak boleh menyebabkan dia binasa ataupun dia mati dan sebagainya. Maka tatkala panjang masanya, jadi maksudnya sentiasalah, dah lama sangat, dia kata, ya, berkatalah jariah kepada pengulunya ni ataupun dia kata tuannya ini, bahawa aku ni bagi kamu minum racun, ya, tapi tidak memberi bekas kepada engkau, racun ni tak memberi kesan kepada engkau, dia kata. Jariah ni kata kepada tuan dia tadi. Jadi maka berat, ya, berkata pengulunya, kerana apa engkau beri aku minum racun? Mulu dia kata, ketua tanyalah ataupun tuan dia kata, kenapa kau beri minum racun? Dia kata sebab kamu dah tua. Ya, kamu dah tua. Kemudian kamu pula tak mau nak membebaskan aku. Aku ni hamba, tak mau bebaskan aku. Kamu dah tua, tapi kamu tak membebaskan aku. Jadi kata pengulunya bahawa aku berkata, ya, pengulunya kata, dia beramallah, aku berkata bahawa tiap-tiap kali aku minum dan makan, ya, aku minum dan aku makan bismillahirrahmanirrahim, maka tidak memberi mudarat. Aku akan sebut kalimah bismillahirrahmanirrahim, ya, dia tak akan memberi mudarat kepada diri dia, ya, kepada diriku, dengan berkat kalimah bismillahirrahmanirrahim, dengan berkat dengan nama Allah yang disebutkan tadi. Kalau disitu bismillahirrahmanirrahim, nama Allah Ar-Rahman dan Ar-Rahim, ya, tapi di dalamnya itu keseluruhan nama Allah ada di sana, dah dimasuk keseluruhannya. Jadi berkat nama Allah itu tak akan mendatangkan mudarat kepada diri dia. Itu keyakinan dia, ya, ya, kepada kalimah Allah Subhanahu wa taala itu. Jadi maka sebab itu kita kalau beriman dengan Allah Subhanahu wa taala, keyakinan kita itu kuat, ya, maka, ya, kita tak rasa takut, sebab semuanya akan dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, kan? Ini soal keyakinan, seperti mana saya sebutkanlah, ya, dia tak takut mati, macam Bilal bin Rabah tak takut mati sebab dia yakin bahawa Allah Ahad yang disebut itu akan sentiasa bersama dengan dia. Kalau dia mungkin mati di sini, kita katakan nyawa tak ada, mungkin dia hidup di tempat lain, di hari akhir, di akhirat dia akan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini kisah ni jelas kita tengok dalam kisah-kisah yang menceritakan tentang, ya, keyakinan orang-orang Islam, orang-orang yang beriman dengan Allah Subhanahu wa taala, ya, mereka tidak binasa. Dalam cerita Ashabul Kahf pun kita tengok, ya, mereka tak binasa walaupun mereka tidur sampai berapa puluh tahun, tapi tak reput,
ya. Kenapa mereka dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Nak jaga iman, keyakinan mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga amalan yang disebutkan oleh Tuhan ini, ya, Tuhan kepada hamba ini, ya, walaupun diracun dia, tapi racun itu tidak memberi kesan kepada dia. Jadi pengajaran yang kita dapat di sini, bahawa keyakinan, ya, kepada Allah Subhanahu yang dapat membinasakan kita itu, ya, hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala tak boleh membinasakan kita. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, ya, maksudnya Allah itu tempat kita mohon hajat, ya. Jadi dialah yang tempat kita yang berkuasa memberikan apa saja kepada kita. Okey, sehubung dengan itu, ya, maka itulah dua kisah yang kita dapat di sini, dapat kita gambarkan tentang dari segi keselamatan, ya, diri kita apabila kita menyebut kalimah la ilaha kalimah bismillahirrahmanirrahim, ya. Bahkan kalau kita masuk rumah pun, rumah kita akan jadi selamat, ya. Keluarga kita akan selamat, ya. Dan apabila kita diracun pun begitu keadaannya, maka kita akan. Jadi masalah di sini keberkatan. Kita yakin dengan kalimah itu, dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka segala-galanya akan menjadikan kita rasa tenang, tak rasa tak takut, ya. Okey. Dan seterusnya, seperti mana kita sebut bahawa kalimah bismillahirrahmanirrahim ini dalam, seperti mana kita sebut dulu, dalam setiap surah dalam Al-Quran dimulakan dengan bismillahirrahmanirrahim, ya. Kemudian setiap perlakuan, ya, kita pun nak duduk ke, kita nak makan ke dan sebagainya, kita mulakan dengan bismillah. Tapi di sini ada sikit panduan kepada kita, mungkin kita boleh amalkan, ya, hadis ini yang berkaitan dengan bismillahirrahmanirrahim ini, supaya kita dapat manfaat daripadanya, faedah daripadanya, ya, iaitu barang siapa, kata Nabi SAW, barang siapa membaca bismillahirrahmanirrahim 21 kali, 21 kali, ya, sekali, dua kali, mungkin 21 kali, ya, 21 kali tatkala hendak tidur. Kalau kita nak tidur, nak tidur, kita baca, nescaya diamankan Allah Subhanahu Wa Taala akan dia. Maksudnya Allah akan amankan dia, maksudnya dia tidur dalam keadaan yang aman lah, ya. Amankan dia yang demikian, ya, pada malam itu daripada kejahatan syaitan. Maknanya syaitan tak boleh ganggu lah, kejahatan syaitan, dan juga jin ataupun manusia, ataupun kejahatan manusia, ya, mungkin kejahatan manusia nak melakukan kejahatan kepada kita, ataupun dia kata kejahatan juga daripada kejahatan manusia tu macam mana, pencuri nak masuk rumah kita, ataupun nak mungkin daripada terbakar api, kan, kita katakan rumah terbakar, kita katakan orang nak bakar rumah kita ke, ataupun daripada keadaan kita ni, kita kata terkejut lah, dalam keadaan mati terkejut, ya, begitu dikatakan, ya, dan daripada segala bala yang lain, itu maksudnya, kan. Jadi kalau kita baca amalan kita lah, ya, dengan nak tidur tu, selain daripada doa tidur yang diajarkan kepada kita, iaitu kita bismillah sebanyak 21 kali. Ini kitab ini menyebutkan kepada itu sebagai amalan kepada kita, ya. Di amalan zikir itu maksud amalan dalam kehidupan kita. Sebab dia kata hidup ni wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadat. Jadi sentiasa kita dalam keadaan ibadat. Maka kita tidur pun kita nak beribadat, ya, kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi digalakkan kita kat sini supaya kita ni menyebut bismillahirrahmanirrahim sebelum tidur tu 21 kali. Insya-Allah, ya, disebut kat sini, kita akan tidur dalam keadaan aman yang tidak diganggu oleh syaitan, ya. Segala jenis kejahatan akan dapat kita hindarkan. Jadi berdasarkan ini, marilah sama-sama kita amalkan, ya. Dapat kita amalkan. Mungkin doa seperti mana tahulah, doa kadang-kadang kita disebut doa nak tidur, ya. Bismillahi Allahumma ahyana wa amut, kan. Bismillah Allah, doa yang ringkas lah. Bismikallahumma ahya wa amut, itu doa yang pendek lah, kan. Mungkin kita baca doa, ada orang dalam kitab yang lain disebut baca Al-Fatihah sekali, ya. Kita baca Al-Fatihah, kemudian kita baca Qul huwallahu ahad,
qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ya, kemudian ada disebut lagi kita baca bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas samiul alim. Mungkin boleh kita tambah di sana dengan ayat kursi kan, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun wala naum, ayat kursi ya. Dan ada juga dalam hadis menyebutkan kalau kita baca dua ayat lagi, iaitu ayat amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli kan. Kemudian la nufarriqu baina ahadin min rusuli sampai akhir ayat itu kan. Itu ayat yang daripada surah Al-Baqarah tu yang akhir itu kan. Selalu kita tahlil, kita baca ayat itu kan. Jadi itu pun ditambahkan lagi dengan ayat itu. Maka terpulanglah kepada kita untuk kita amalkan. Ya, selain daripada bismillahirrahmanirrahim ni 21 kali. Paling tak hafal yang lain tu bismillah tu kita hafal kan. 21 kali kan. Yang lain tu pun rasanya semua kita dah hafal. Cuma kita nak letakkan bacaan kita tu dekat mana saja. Kadang-kadang kita tak tahu kan. Tapi kita bacalah kat mana-mana pun. Kalau bismillahirrahmanirrahim ni bacalah kat mana-mana pun. Kan? Maksudnya jangan dalam tandas lah. Kita nak masuk tandas baca bismillahirrahmanirrahim. Kan? Jadi bacalah kat mana-mana pun, maka mudah-mudahan insya-Allah kita akan dapat fadilat ataupun kelebihan yang kita bacakan sebelum ini ya, akan fadilatnya kepada diri kita, akan dapat menyelamatkan diri kita ya dari di dunia inilah daripada gangguan-gangguan kejahatan daripada syaitan ke, daripada manusia ke dan sebagainya. Inilah kalimah yang mulia ini ya. Kalau di hari akhirat disebut kat sana, maka kita akan mendapat ya, kita katakan kebaikanlah di hari akhirat ya. Maksudnya yang disebutkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi itulah yang dapat saya sampaikan pada malam ini sebagai lanjutan daripada kelebihan ya ataupun fadilat ya, Bismillahirrahmanirrahim. Insya-Allah kita akan sambung dalam fadilat yang lain pula, mungkin fadilat selawat pula kita akan sambung dengan fadilat selawat dalam kuliah yang akan datang ya, bagi kuliah kita lah, iaitu kuliah surah Al-Mustaqim ya, surah Al-Mustaqim ya. Jadi kepada ahli jamaah semua ya, jadi itulah yang dapat saya sampaikan ya, pada malam ini. Mudah-mudahan ianya dapat memberi keberkatan kepada kita, menambahkan ilmu kita dan dapat kita beramal ya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi aku qouli hadza wa astaghfirullahal azim billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma ja'alna minat tawwabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas shalihin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Allahumma dafa'na al bala' wal waba' wal ghala' wal fakhsha' waz zina wal riba wal mihan wa su'il fitan ma dhahara minha wa ma batan an baladina hadha khassah wa an sa'ir biladil muslimina amma ya rabbal alamin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.